No, laiv, tseem tsis tau tuag. Qaib mos xwb. Kua txawb tab tom ntev no. Qaib mos tab sis yog qaib phaum ntxov tsaib no. Laiv ob tug os. Tus tag kis no kuv tsis tau thaij na. Ib tug nyob hauv hnab no thiab. Mam muab thau los peb saib os. Tus no yog tus thib ob os, tus puag ta ces nyob hauv hnab. No tus thib ob, pob ntseg dawb paug xwb qaib no. Tus no ko tw rho tas li, tus no laus laus na. Kua txawb ntev tas siab ub. Tus no pob ntseg dawb paug. Tus no qua zoo tas kev tus no. Ntxiv yawg no thiab ob yawg. Tus no laus daj, ko tw zoo nkauj tas tas. Tus tom no los ko tw zoo nkauj kawg tab sis mas puag ta kuv muab ntsiab rho. Ces no raug kiag tib lub suab tua deb deb, raug kiag tib lub suab saum taub hau ntawm lub qhov muag ntawd. Nyas tua na tus no. Ob tug no puav leej nyas tua nkaus na. Rau rau ces nyas pais ces tua deb teb yog no, laiv kiag yog no. Ces tuaj txog no ces yog no rau rau, xa lawg yog no npauj thiab. Laiv ob tug tua, keb nplaub lawm. Ob tug diam mas pom khawv tau tau, noj mas tseem noj li lauj. Tab sis xiam rau qhov lub caij no qaib muaj ntsis yuag, qab tsis heev na. Tab sis aus qhov laib na. Li ntawd xwb, lwm zaus tso mam li tso peb saib thiab ib pliag pais saib puas laib tua cas.